Maabot sa 8,000 na eskwelahan na na milyong estudyante ang naapektaran kan magkakasunod na bagyo habagat sigun niyan sa Department of Education. Sinabi ni Education Secretary Sani Angara na online or na nasa 1/5 ini kan kabuang numero kan mga eskwelahan sa nasyon. Alagad pwede sir pang madugangan, hulit na ipakumpleto ang mga report hali sa mga apektadong lugar. Sigon sa ahensya, nasa 217 na mga eskwelahan manggiranay ang ginagamit bilang evacuation centers. Arayan sa labing sa 6,400 na pamilya. Pinagkakarkulong nasa 32.69 million pesos naman ang kaipuan para sa cleaning, as in cleaning operations sa 1,157 na mga eskwelahan, mantang 192.86 million pesos ang kaipuhan para sa pagkukumpuni kan 3,936 schools. Pinakadakol na apektadong eskwelahan na irehistro sa Ilocos Region, sinundan kan Central Luzon as in Cordillera Administrative Region.